Iinkawu ezisibhozo ezisileyo. Imifanekiso nguSteve Heskamp. Iinkawu ezisibhozo ezisileyo zixhumaxhuma ebhedini. Enye kuzo yawa yabetheka ngentloko. Umama ubiza ugqirha, waze ugqirha wathi, iinkawu akufuneki zixhumaxhume ebhedini. Iinkawu ezisixhenxe ezisileyo zitsibatsiba ebhedini. Enye kuzo yawa yabetheka ngentloko. Umama ubiza ugqirha, waze ugqirha wathi, iinkawu akufuneki zitsibatsibe ebhedini. Iinkawu ezintandathu ezisileyo ziziqikaqika ebhedini. Enye kuzo yawa yabetheka ngentloko. Umama ubiza ugqirha, waze ugqirha wathi, iinkawu akufuneki ziziqikaqike ebhedini. Iinkawu ezintlanu ezisileyo zidanisa ebhedini. Enye kuzo yawa yabetheka ngentloko. Umama ubiza ugqirha, waze ugqirha wathi, iinkawu akufuneki zidanise ebhedini. Iinkawu ezine ezisileyo zityela phezu kwebhedi. Enye kuzo yawa yabetheka ngentloko. Umama ubiza ugqirha, waze ugqirha wathi, iinkawu akufuneki zityele ebhedini. Iinkawu ezintathu ezisileyo zidlala ujingi phezu kwebhedi. Enye kuzo yawa yabetheka ngentloko. Umama ubiza ugqirha, waze ugqirha wathi, iinkawu akufuneki zidlala ujingi phezu kwebhedi. Iinkawu ezimbini ezisileyo zitshebeleza ebhedini. Enye kuzo yawa yabetheka ngentloko. Umama ubiza ugqirha, waze ugqirha wathi, iinkawu akufuneki zitshebeleze ebhedini. Inkawu enye esileyo ijikeleza ebhedini. Yawa yabetheka ngentloko. Umama ubiza ugqirha, waze ugqirha wathi, inkawu akufuneki ijikeleze ebhedini. Akukho mntu othethe nto ngokuxhumaxhuma esofeni. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.